se basui tini tamne bagi tini o IS office o phanyani nangka obarono te kisa sugrubui saikena regat ang kino IS office khana hukai sini IS office tini khana hukai sini bubagra ni sobawa sini nok ni ani ko sai ni jeng jabroma thang tani bo bini langma solangkha hukai apuro sini bubagra no nini poribar na so na bagai dina hini chawai bubagra no tini opharya phari dikha ko chakri opharika ang tini angor join khanya nikolai ka IS office abono kai bora tini khaika tini sar song sar deputy CM ano sini opharnoi ano ya phari rohka sini bornang tai ko sar ri ko tongoram dra se bogo MDC sar batongo kai tomo kai asunata acha angko je nini logini bo date to thika bo mas ni 12 तारिख थी bo year 2022 bo jaga thangdine thimani aba bo asai ago tola misilo aso mato thangkani bo sab ne misil sini Tipramotani misilo thangpro bo gari accident ngai thikata on the spot nke tini o je offer no ya pharei tini joining khlai mani abni bising tini ni bukhaw ta bahai matong ani bukhaw ngai to ang usutsa din na singi tong mani bela ka ang mia khobor khana ka mia sariga kang bela nya tong thoka ani porbana ang bahai ka soli thana ni hini wan amang sudin kolong ma tong ka gang man kha bela ka nani khusing ka buba grana bang bela nya hambai mai ro tai sini o tipra mo thaba ayuk lo ko chong thung angke darana tamung kamu sin no ani bo sang ko mun kai mo just debrama sera ro ni khoro bu suk sera hingai ke loi masa hangkai edisiwa sini sokarong ma an sera nya na kha masa opera aban bu mun opera bu mun ka bel debrama pusu hangkai hezamara wa debit debrama pusu ni bu mun kai ke loi ani sera selamang no angke tini non je posting rokha je the posting romani o posting romani jaga abo bo jaga ko like iko borkathal ni IS office belai nokok to makaham ingke nang edc hapang no tabu je salok tone bortoman tipra motha edc hapang salugui tongo yakheba bubagra ni netrite je soli tongo no bubagra no bahake hambai rekha boro bubagra bo nuknai angke abro karibo nang tailu korok no tamo message ro na musung nini bisingtu ani bisingtu ja lugurong no bang bela nya hambai ma ro ani kha bai khok bai ano joto borong mo suba kha hukai ang abono sana musungo borok suba mani bagi na ang go tabo orwo join di mangkha bobo suba kha nini simi oro join di kha IS office sini bu mai gana bu bagara di ma bai dini hamjak ma bai khlai engkai nini sini mungki sariti te para bo ani para kai belphang kam sora belphang hidago ani bu mun kai pipos meta deboroma bo bisio kalai nonga bo kam sora bisi blog kai iko hezamara arti blog samjoyen khai man thaja sini bu bagara te dulmani bisiti khayei tebo hambai sini o jagao tebo sini CM tai deputy CM tai sini MDC EM borok tongo belekana borok somotiar phun khaika apni bagai sing belekana khatong thogo jarabo tamba baskang thangai 2022 ni 12 March maso jehetu ani brother noklayo bo date engkha apurwa bo kaisa khoroksa driver bo thangi tongmani hayan pano buskango asomsa tipar gari thamani bagai bo atkesa mane bukha narvas thamani bagai bo bini gari no control khaimai ani bagai bini langma harika hayan pano o jago je mane tam hnai kaisa sini bubagra logo no abani sari pai bo sono okok kasal klangkha tawanadi no titi edisini hapang kai no job kaisa manai tai serok no free
porina bagai sujog jangai nei sai kelangmani mote no sungmankha tini akok rono phanangjakha aboni bagai belekana ang kha tongthogoi hambairo sini CM deputy CM tei MDC tei EM songna ang belekana hambai tei local sini angkorongno ba hambai tei joto nai tongai sini takute bukuk songno ba angabono kusano mo sungo sung je tabuk sini bobagra je kogrmani akok haino mis thangya tabuk sung mane result makha phol makha aboni sung soi kena mankha aboni bagai tabuk sung o jago tini join ni phayo mahungka IS office wat lok pitho sini borkathal andar klaya sini hedamara blok andaro aboni bagai sung datai ko ang dini manai layo aboni bagai ang ko kai asap sajagala ni bumung ani bumung kai Daniel Deborma kai ani ma babu tongkho sampuno tai sini asai songkho kai khorok chupu tongo tarpore o bori khoroksa kai sini okorako bono bai tini jenorno of jafar kalangnai oboki sini SRMDC de jafar kalangka na sab jafar kalangka mo kai song no kol khamani bisite sini deputy CM song jafar abani bagai sini logo ko ekjona thanga sini sar sini MDC bo thanga sini sar abani bagai bono belekana hambai o jara o suno logi doi suno usuk jara kai suno samu phunaman mani bagai bono belekana ang khabai khobai ki te family ni sini ngai ang bono hambai do tai sini bubagra ni netrite ngai joto lokurongno na ang obono konya mo sungo mane belekana o jara o suno samu phunaman bagai Ngandor offer already submit like sung submit kage ko tabuno submit khaye sungo jago sung suno orwo sini jehetu sar sahar mani bagai sini MDC samani bagai sungo kisa wait khai tongkha abani bagai sung malai mangkha arpore o sung tabu o thaje thani kongno salani bagai lojang belake hambai jora ramani bagai sini news